Nú ætlum við að skoða talnamengi. Talnamengi eru leið til þess að halda utan um tölur og þið sjáið hérna hvað þessi 4 mengi heita sem við ætlum að skoða. Ég ætla að byrja á að gera hring sem táknar þá mengið n, en í menginu n eru náttúrulegar tölur, það er að segja heilar jákvæðar tölur, 1, 2, 3, 4 og svo framvegis. Þetta getum við skráð svona, búið til svona hornklofa og punktarnir tákna þær allar heilar tölur fyrir ofan þetta. Næsta mengi fyrir utan n er mengið z. Það eru heilar tölur. Þá eru það allar náttúrulegu tölunar, sem sagt jákvæðu heilu tölunar, plús 0 og mínustölur. Og við táknum þetta svona. Hornklofan -2, -1, 0, 1, 2 og svo framvegis. Fyrir utan setuna koma ræðartölur sem við táknum með q. Þá bætast við allar aðrar tölur, hlut af q er allt sem er í n, allt sem er í setu. Þar til viðbótar bætast við tölur eins og almennbrot, prósentur. Þarna bætast við tugabrot líka. Allar tölur sem er hægt að skrifa sem almennt brot með heilum tölum. Og það er svo sem erfitt að ætla að skrifa það svona tæmandi, þannig að við skrifum bara nokkur dæmi hérna. Þetta er að sjálfsögðu miklu fleiri tölur. Þá er það rauntölurnar sem að aftur eru allar tölur sem er í n, allar tölur sem er í setu, allar tölur sem er í q, svo bætast við tölur sem er ekki hægt að skrifa sem almennt brot tveggja heilatalna, eins og pi, eins og rótin af 2, eins og rótin af 3 og svo framvegis. Og við skrifum hérna dæmi um það. Og þá er þessu lokið.